Pam I ti dal ma? Wi eisiau ffeindio ateb i'r sefyllfa. Okay. Wel, mae'n disgwyl fel sut ti wedi gwneud ni nawr. Good job, Celyn. Ta-ra, adios. Mae'n cael dy getrau hal amser dan heili, neu gwy? Ddim pan I ti'n ennill arian sili. Wisgo siwt a eistio flan computer drwy'r dydd naget. Ti wedi cael y sac? Na, go. Wel, pam I ti dal ma te? Ni moyn, bo ma. Flat newydd, wedgen belt, y shoes, bryd, gweithai, a mae sgitio fel a'n costi. Os ydi bigo ffeitros bopeth. Wyt ti beth yn mynd i'n gadael ni? Wel, ni ma, achos wy moyn bo ma, reit ar wel! Fi'n joio, bogetre. Joio codi neud y godro bob dydd yn lle mi eisiau mewn swyddfa air condition, da criw bobl sydd ddim unog wedi gweud nenw yn iawn! Er mwyn clywed beth oedd y problemau, a gryndo ar ffermwyr go iawn yn cynnig I atebion nhw ar gyfer y problemau yna. Nath rhywun ddisgrifio'r ddrama fel who done it, ond yn lle who done it, who will get the farm. so ma yna ateb, ond dwi'n meddwl geiff pobl I plesio gan yr ateb. Well,